Hello, sopi u le naote, nadam jing u hinam? Kei jong kadam jingin, idam cheh diu katahsan in, tuni hin thusim thah khat ana ngaikhom kit tau hitin. Thusim thah in ngaikhom dingu chu ahile, Dolly neina peh ho chu phaten ana ve taleng kiti thusim lungset umtah, ngainom umtah mongmong khat ahi. Tun ana ngai pan kit tau hite. Jan pung 8 don ahitan, kaloipa toh bu kaneh chai huna, bu nehna ho sutheng dia kakigot laitah chun, He Umin, in a hung gang chelo, lungset tah in o, tia hung kithot message kamu a chun, kalung adong lheh jing e. Chongneo a kon ahung ahi chu la kamu in, nidanga keiman message kathot masat jongle, eihin donbut lou nu in hitia eihin kou tho jing chu kidang kasah in, thukhoh mongmong hitante tia chun, kathilbol ding cheng chu kaloipa kadalhah peh in, Chongneo umna in lang chu kadel jel tai. Delhi tolpi sunga Munirka a umkhom kahiuvin, kum ni kana um sunga nungah jol ding gel himhim lou pa chun Chongneo ahung um a kona hoi kana sah a, jol ding mit a bou kana mu ahitai. Hiti chun aumkhompi nu kana hetsah ahi jeh chun a contact number kana kilah in, kana kihoupi pan tan ahi. Kakihou jing hun vang a chun eina houpi nom behseh poi. Ni vei thum vei kailhang langa kache khom uva, ahung lhun ni a pat a, a in uva kache jing vang a chun, anui pet jong kamu kha pon, aphat seh a lunggim jing jing a kigelgel jing dan a chun kamu in, kei jeh hinte tia chun kakiphalam ji lheh in ahi. Hitia um jeh kadoh jongle, nang jeh ahipoi tin eidonbut kit ji thouvin, chugoh kiu hilouva chun mi lah a alhat dan jong chu akipah khalou mel apu jing e. 2013 kum kim langa hung um pan ahitan. Kum keh lam kaumkhom nung uvin jong phatechan kakihoupi thei hih beh jingin ahi. Kani lhuna company natong cheh chu kahi lhun in, ahin dan kavet lhih jing kei le, kei deidan tah a chon ahi jeh chun, 2013 October lha a pat a chun kahin jol pai ngal tan, hinlah aman vang sanpeh ding eigot lou hel chu kamudoh jing e. Chutia kihou behseh lou, kajol a nom kit lou ahi jeh chun, chuche jana eihin kou tho jing chu lungdong thim tah a chun aumna chu kaga lhung tan ahi. Kalut a chun kaga kou jing le aumkhompi nu chun, ama pindan sunga um inte tia chun eihin donbut in, kaga lut pai jing le ana imut chu kamudoh in, ol tah a chun alupna koma touna a chun katou pai tai. Chomkhat chutia katou nung a chun ol tah a chun ahung thoudoh in, amaiso chu kavet le lhilung a ana um ahi ding chu kamudoh pai jingin ahi. O, nahung lhun hita, kahin suhboi jeh in ngaidam o, ol tah a chun kei lam jong velouva chun ahin sei in, sotna kona kana dei jing itih tah le, kakithopi thei dem tia kana gel jing ahi jeh chun, akhoh hih beh e, ipi thu uma nahin kou jing hitam tia kadoh pai jing le, thu khat kaseipeh nom e, masang a kona seipeh ding kati nahitan. Kakoma lungsetna thu nahin sei phat in kasei thei tapoi. Hijongle sotpi kana gel a tuni lhah hi sei ding kati ahitai, tin eihin donbut in, amitlhi longlha puma ahin sei ahi jeh chun kalung adong lheh jing tan ahi. Akom lam chu kanai jep in, ipi thu lomlom hitam, hin sei tangem, boina thu ahi jongle iboi khomkhom diu hi chu mem, tin kadonbut le, aumkhompi nu chun cha ahin dom in, hi o, don o, tia eihin peh a chun, kabu neh chai pet tah ahi jong hephalouva chun, kadei pen u thilpeh chu kasang pai ngal in, kipa aume kati toh lhon a chun, aumkhompi nu jong apot pai tai. Chuin Chongneo vin cha chu khatvei aga don in, kasei ding thu hi nagel phah lou beh thu jong hung hi ding ahin, nalhasetna thei ahi jongle nei ngaidam tana, tia chun ahin sei in, ken jong lungdong thim tah chun, sei o, sei o, akhoh poi, tia kadonbut pai le, anoi a cheng hi ahin sei tan ahi. Phaten neina ngaipeh tan a, sao jongle o. 2012 kum chu ahitai. Kum lhun lang, kei BA chai nung ahitan. Chuti sunga chun, kaloinu koma gakium hen tia chun, New Lambulane muna chomkhat kana um e. Hiche phat laitah chu gamchoma um ho Christmas chuti ahung doh laitah u ahi. Nilhah khat kaloinu toh meiphu kakioi hun a, katou jing hun laitah chun, Guwahati a pat hung pasal khat hung lhung pa ding ahi, che lhun in lang, Tribal Market na gangah hun in tia kaloinu apa in ahin sei a chun kagache pai hun tai. Chomkhat kangah nung hun a chun pasal dong hoitah, kei sanga chapang hiu dinga kamu khat in apot ahin kai a, keini lam ahin jot chu kamu in, kaloinu in amumu a chun, Thangkeng, nakhang chom na e, tia chun, nuipum a chun adel jel jing e. Kin anung kajui pai in, chibai kakiboh uvin, apot ho kahin choi hu hun in, kaloinu te in lam chu kahin jon pai pai kit tauve. Insung kalut uva pasalpa mel kamumu a chun, alim chu hoi kasa pai jing in, dongma ding lam hilouva chun, naosen khat hoi kisa a, kidei bang bep khu ahi. Thil ho kasodoh uvin, nehthei ahin poh ho chu, kaloinu toh kane pai jing lhun in, anaote a ding jong jaolou ding ham tia kadoh le, kaloinu in jong, nao nei ngap lou ama ding lheh hinata, hilou ona Thangkeng tia adoh pai le pasalpa in jong, ana ne hun ta, nathoh hun ding hi chu, kin jong kadu lou nahisah hun ham tin, akichilna a pat a ahung eu jah in, kaloinu ma chu nuipum a chun, kane hun te, ale, ati pai kit e. Amin ipi hija Thangkeng tia nakou kou jing ham tia kaloinu kadoh pai le, amin Thanggou hi chu o. Saikul Bazar ho hija, tua Guwahati a BA asim. Kei hi chapang jep leng aji ding dol kahi hija hime. Aphat na pha he tia chun, nuipum a chun eihin donbut in ahi. Nehthei themkhat kaneh lhun jouva chun, kaloinu toh Thanggou ding bu kahon pai ngal hun tai. Thanggou kisilna muna pat ahung doh a chun, kei um jeh chu hi intin, aja acha thim in, chuin kaloinu in jong, Thang, ama hi kaloinu o, amin Chongneo, he u nati ding o, tia asei in ahile, Thanggou in jong, he u natim atin, ses tin, kigong doh ding a chun, kitchen chu adalhah in keini jong kanui lhun in, ipi kagel ham chu la kahepon, kou ngai hah chu tia kaga sei le, kaloinu in eihin mitlhep pai jing e. Chomkhat jouva chun bu kahon min hun tan, Thanggou bu neh a kaga kouvin ahile, he u Chong, kipa aume ahin tin, kaloinu umlou petma ahi jeh chun, he u ti angai hih e, kahantoh behseh ne, gol le pai banga kihou leu anom pen ahi jing e katin, nuisat uva chun bu kathuhpeh in akoma chun katou den tan ahi. Abu neh pet na chun oltah chun kakihoupi in, pallel ho kahi a, Langol a kaum ji thu chu kasei in, ama houlim dan chu kavet le, kamai ve ngam louva, jahcha thim tah a aum dan chu kamu phat na chun, abu neh boi inte tia chun, kaloinu kom lang a chun kaga che tan ahi. Bu ne chai tante tia kagel phat na chun, kitchen lam chu kanung jot in ahile, akong ana kisop chu kamun, hei, kin sop nange tin ka eu jah in ada sasa a chun kasondoh tho in, anehna ho kahepeh in ama jong kakoma chun thipbeh a chun ading jing tan ahi. Jan sot nung a chun kaloinu toh Thanggou toh chun meiphu kakioi un, nuina thei ho kasei khom un, nom kasa lheh jing e. Thanggou jong mi phatah ahi a, totna semthim tah khat le kamtam tah khat ahi chu kahin hedoh tan ahi. Kaumkhom uva kakihoulim u chu nom val hitan tin, jan sot lam jong kana hedoh tapouvin, jingkah khovah ding kon a chun lupna kajon bep uve. Ajing a chun Thanggou jong matah chun thou jou talouva chun, sun kim don a hin Saikul lam jona che ding akisah le, Momoko thu a boina Suni toh akitohkhah jeh a chun Saikul lam jon thei talouva chun aum tai. Keima jong Langol lam cha jong che thei louva chun kaum tan ahi. Chutia chena dinga che thei louva lunggim tah a kaum lai tah uva chun, Thanggou in, Chong, hilai a Christmas sung i um den ding ta tin ahin seiyin, ka loinu in jong, henge ba, mang den jing hun tu anop ding dan uva ka geldoh lou ahi. Mang den jing hun tana, ka changa anom a nopmo ji ahi. Nom lhun o tin, thanom tah chun ahin sei pai jingin, ka kiveto uvin, ka mo nuilhah jing tauve. Keima inkote toh Thangkhou inkote ka kihoupi un. Ei noppi u toh lhon a chun, thanom tah chun Christmas mangkhom dinga chun ka um tauvun ahi. Golcha kingai tah dan a chun ka umkhom ule, khojin khovah helou ka bang jingun, polang thilsoh gimnei ho jong gelkhoh talouva chun, nehthei ka kisip uvin, ka chohlha jing uve. Chutia thanom tah a ka um kah uva chun, nilhah khojin lang ana hitan, bu ka neh un. December 24, Christmas lhunkimna jan lenkhom a dinga chun ka kigong tauvin ahi. Pindan chomchom a kona chun ka kisamto kit nalai uvin, nuilih dihdih puma ka kidoi pet uva chun, ka loinu anu ahungin, Thang, gangchel in napot hin kigot no. TYC hon Saikul lang jon ding gari agong uvin, hiva khun jao jingin, in langa khatvei toto hung ji a, na inkote toh na kimu lou ding jong chu nomlou pi chu me, ahung tin, Thanggo jong akigong pai ngal in, che dinga chun aum tai. Kei le ka loinu vang chu ka thip del jing hon in, chomcha khet ka umkhom vang uvin, nom kasah dandan u chu ka lunghun ahel chu ahin, chu goh kiu hilouvin, ama a um a Christmas man ding anop ding dan kana sei lai tah uva in lang ache pai got chu nopmo kasa lheh jingin ahi. Hijing jongle ama jong che lou theilou ti a chun, kei le ka loinu jong houin lam ka jon hon in, ama jong Saikul jon ding gari umna Tribal Market lang chu ajon tan ahi. Houin ka jot pet ngel hon in jong, Thanggo umlouva anop lou ding dan ka chuti sei jing hon in ahi. Kaikhom ahung kichai in, lengkhom kipan ding ahitan, nungah gollhang toukhom thei ahitah jeh a chun, mi aphu metmut jing e. Ken jong Thanggo toh kihoumat ding ti a chun, ka loinu koma a number ka kilah in, hoilai aphah u tam doh ding ti a chun, ka call pai jing le, hello jong ti man louva chun, apha jing e, nahin call chu, balance ka neilou ahi, ahin tin, hoilai naphah tam tia ka doh pai got le, hoilai natou hon ham, kahin mu hon ahi e, ahin ti pai jing e. Ken jong lungdong tah chun, nache lou u khat tai tia ka doh pai jing a, ka loinu toh ka kivetto jing hon le, che nau chu ka gelgel le, nangni nachanga nalhat ding chu kati jah a, idongma hi hih jongle, nahung kiumpi hon hen kati hita chu ti a chun ahung nui in, kei jong aum den jeh a kipah val chu kahi ahitan. Nikhat le jan khat bou kivop ma, ka kihom tho dan u chu ka lung adong lheh jing e. Hi teitei ve ta, keini hi ahoi kium le pha ding hija tin ka le tot in ahile, nahoi hon chu la, nang dihdih hoi kasah dan tin ahung tot kit in, ken jong nui puma chun, ka touna mun hon ka seipeh in call chu ka koi pai hon tan ahi. Keini toh umkhom ding deina jal a ahung kile jing chu, ei khohsah masatna pen ahitai. Chuti chun nomtah chun lenkhom a chun ka jaokhom un. Agamkon ho lam ding ahin ti phat uva chun, kei le Thanggo chu eihin koudoh khom kit uvin, kinuisat to puma chun, ka theitop suh hon a chun ka lam kit ngal hon in ahi. Lenkhom kichai nung jingin jong ka loinu te in a chun, nehthei ka kisem kit un, mi tampi umkhom a nopsa dan a chun, keiho thumpi chu ka chuh thet jing jiuve. Hiti chun noptah chun Christmas ka mang un. December 27 ni in keima jong insung mite toh New Year beh mankhom lou ding ka nop thei talou jeh a chun, Langol lam jon ding a chun ka um tan ahi. Ka che kon a chun Thanggo ka mudoh pon, ka loinu jing in jong hoi a ache ahe tapoi. Ama nga jing thei ahilou phat a chun, ka pot themkhat chu ka hin kichoh in, ka loinu in auto eihung ngapeh in, ka hung kipatdoh got tan ahi. Auto sunga ka tou pet a chun Thanggo chu ka ga call in ahile, haithe thu a chun, apha jing e, neihin call, balance ka neilou, hoilai naphah hitam ahin tin, keiman jong Classic Hotel mai ka phatai e, hoilai bah nache ong tia ka donbut pai le, ana kum o, ana kum gangchel o ahin tin, thukhoh khat um hinte ti a chun ka kum pai jing in, Classic Hotel mai a chun ka ding den in, Ipi ti ham tia kadoh le, ana ding ta. Kahung lhun pai ding ahitai tin phone chu athat tai. Chomkhat chulai muna kanga nunga chun auto a pat in chun ahung kumin, akhut a chun plastic a thil kichun khat ahin choi in, thil kadalhah khat tou hinte tia chun kakhut kagah jah le kakom ahung lhun lhun a chun, ima seiman louva chun plastic sunga kon a chun doli khat ahin ladoh in, nanga dinga kagachoh ahi, New Year gift ding ahin tin, kagel toh akitoh mo val jeh a chun kalung kidang kasan, kalavah pon ahile, nadeilou khat hai ahin ti pai jingin, chuphat a chun kahung khangdoh in, e e, kadei hih de, neihin gelkhoh dan chu, tia chun nuipum a chun kakilah in ahile ama jong anui in, jahcha thim tah chun alu chu agah kikhun in, nahung thahdoh kit tange tin, auto kangah pai kit lhon tai. Chuni chun Thanggouvin ima aseilou vang a chun, mi idei le iti kium ji em tia hesa keiman ama umchan dan chu guhthima seidoh ngamlouva deichat jeh le hoisah jeh ahi chu kahepai jing e. Kei sanga chapang ahi vang a chun, chuphat chet a kon a chun nungah gollhang kah a kijachatna tobang kahin neipai jing lhon tan ahi. Langgur jeep parking chan eihung thah in, jeep a kakipatdoh chan gei eingahdoh kit nalai in, kakikhut jah to lhon in kakipatdoh tauvin ahi. Langgur mun kalhun lhun a chun, jeep a kona kakum in, ka in lam u jot pai ding kati le, kanunga mi khat ahung din chu kahe in kakinung hei le, Thanggou ana hi in, nui siusiu va chun eina ven. Kading den jing tai. Lungdong tah chun akom lam kanai pheh in, iti kah a chu jeep a nahung kaldoh ham tia kadoh pai jing le, jahcha thim tah chun kahung kikhaidoh tho ahin tin, kei jong seiding pen hetalouva chun kamoh nui jing tai. Kahung kilhon pai ngal uvin, ka in uva hung pa tale, koi koma nache got ham tia kadoh le, e e, kaloite in khat na atin, a in u hoilai ham tia kadoh a chun, um um, tin eidonbut tapoi. Mi in a hunga hoilai ahi nahetlou kati pai jing le, jahcha thim tah chun ahung nui in, katot chu, nang nung kahin jui ahibouve, nachanga nache ding nom hih a tin eihin donbut e. Ken jong kadonbut in, aphatseh a ichanga kiche jinga kati le, ahivang ken, nang kangai hi chula ahin tin, kadonbut masanga chun, e e, katot katot ahin tin, kanui in, avetsoi toh kakop in keiho in lang chu kajon phei lhon e. In mai kalhun lhun lhon a chun, lut ding anom tapon, iti kajol a anom lou phat na chun, ama jong New Lambulane lang jon a chun ache kit tan ahi. Ama che nung a chun, eihung thah dan le aumchan dan chu kanung gel in, kachanga chun kanui in, alangkhat a kagel kit le, kaloinu chu la masanga patna hung kivop akihi tan. Thanggou toh kakivop doh lhon dan chu kanung gel in, kangai lheh jing tan ahi. Doli ahin peh jong chu kaven, eipeh petna aumchan chu kagel in, kamoh nui jing tai. Nilhah lama chun Thanggou call kabol le, ache thei mong mong tapon, kaloinu ka call pai jing le, Saikul langa akile te, network hoi ji lou hi chu o, injo le ama joh in, nahin call nante, e, tuni chu akipat doh a kona, alunghel dan dan chu nang koma chun, ipi ham khat kasei e, alunghang a le, ngaidam neina thumpi o ati chu la, ken jong ipi asei hemo, mo eu eu kit hina ta, khuchi ti a chun, kaumkhom lai thu u kasei lhon le, kaloinu in jong Thanggou chun, nadei mong mong chu o, kei koma khatvei asei ja, nasanga han ahibouve kati vang a, asei thotho ve ahin tin, moh nui jing tilou sei ding kahe tapoi. Chuche jan a chun Thanggou ngaina in eibom jingin, jan sot chan gei ka call a aman eihin call ding kanga vangin, khatcha alolhing tapon. Ka phone puma chun kana imu lha tan ahi. Ajing jingkah in jong call khatcha kamu kit tapon. Keini kikah a kijahmat tona ima umlouva chun, lunghel tah chun New Year chu kamang tan ahi. Konkhat in asei le, New Year ni a ikipah le, akikipah kum lhungin, ilunglen jongle, ilung aleng kum lhung ji e atiu kahet vang a chun, kipah tah a chun kalha thei himhim poi. Lenkhom kajao uva kikhom a katou vang a chun, Christmas sunga Thanggou toh kaloinu toh kaumchan u bou chu kageldoh in, mitlhi soh dih dih puma chun, mi chujat lah a chun kachanga um kakibahsah jing e. kalung among thei himhim lou chu ahitai. New Year ahung kichai in nikhat, kaloi pasal khat toh lampi a kana vale le hun le, kamasang laitah hun a bike khat ahung kingah in, helmet akikhuh jeh chun, koi ahi kahe vah pon. Anunga toupa chun, doli neo khat ahin ladoh in, eihin peh a chun, Thanggou ahi ding chu kahe pai jingin, ama hoiya um ham kati le, kanung lam chu eikopeh un. Kakinung he a chun, masanga kamu Thanggou toh kilom lou beh a chun, ama tahsa toh kilom tah a, akisem a, bike chung khat na akingai chu kamu pai jingin ahi. Kou ngaise louva chun, kaloipa toh chun, ama umna lang chu kajon phei hunin ahile, nadamdam hinam, ahin ti pai jingin ken jong, kadam nai tia kadonbut le, kin khat kanei uva, kahung pah u, kache pai kit tauvinge tia chun, houpi man louva chun, akile pai kit tauve. Nilhah a Thanggou ahung thu chu kaloinu koma kasei le, kei koma chula, kangai behseh jeh a tuni, kaga kivoppi nalhum ding ahi ati ham kati le tia chun, lungdong tah a chun eihin donbut in, nang koma chu, angai ngaina a asei hinata, aloi ho toh nomtah a um chu me tin, kadonbut e. Hiti chun phat hung che jingin, January sung jing seh seh a chun Thanggou toh phone a kakihou jing thei hun lou vang a chun, Langol a hapta khat na nivei thumvei beh ahung jin, ahung se a chun doli eipe jingin, ahung se in aloite koma hung dan a chun akisei jingin, kaloinu kadoh teng le la, kei koma ahung ding thu asei jingin, kalung adong pan tan ahi. Hiche thu chu Thanggou kidong jing hen tia chun, January 20 ni a ahung pet na chun, doli ahin pe la man louva chun, na inkote koma kei hi kilepna anei man ji dan hi chu ona, lamkah tuikah boina toh le chun inati ding ham, kei ahin dong leu, ken ipi kasei ding ham, tia lunghang thim tah a kasen jah jing le, lungdong tah dan a chun akaden jing e. Chutia thipchetna maisan leuva aum phat na chun, nomo kasa thimin, Thang, ngaidam o, koi kom mong mong a nahung ji ham? Langol a hi ibola kei koma che dan dan a nasei ji ong? Aphalou khat nabol ngat ham tia naote houpi dan dan a kahoupi jing le, ahipoi, nang koma kahung ji ati phat na chun, doh be talouva chun, Thank you na Thangkeng, tia doli akhut a pat kasa lhah peh a kadai pai le ahung me in, apatna dinga chun insunga kakailut tho tai. Cha kaumpi in thupi tah a jong kihou louva chun kidai toh ka eu cheng jing hunin, ahin kilhonpi aloi ho Game Village sah a kona ahung kile, ahin koupa phat uva chun, che dinga chun akigong tan, nilhah pung 3 lam ana hitan ahi. Ache kona chun, khatvei tin ka room sunga chun kapuilut in, doli ahin pehdoh sese kakoina chu kavetsah e. Aloi khat ma kakou kit in ka phone a chun lim kakilahsah kit in kingaitah dan a akhut katuhpeh chu ajachat dan kamudoh pai jingin ahi. Keini lim toh doli ho lim aumkhom chu akilom lheh jinge. Ache kona chun lim chu frame a dinga kisem ding ahi. Ikichen tengle eini room a itah ding ahi tin ahung toh in, tah naite tia chun kale toh in, bye bye kakibol un, bike a chun ache pai tauve. Hiti chun January sung sese a chun 20 vei lhing deh ahungin, pungkal seh a kihou kahi lhun lou vang a chun, niseh a chun homtho tah a chun khatvei nivei kakihou ji hun e. Thanggou te kho a network umlou jeh a chun kin kicall theilou, ama joh mol chung lang jep a chun aga kaltou jin, tahsa tah chun homtho tah chun eihin houpi jin, kiphalam nan kadim jingin ahi. Chutia keini kikah a hinkho man khat le khat kihomtho tah a kaum jing hun jeh a chun, lunggoh a kangaina le lungsetna chu ahung kisep pan tan ahi. Nikhat tou eihin call gei a, eivil dinga hapta khat sung jinga jong ahung gei thim ji le kangai lheh jin, kana ngah lel ji lheh in ahi. Hiti chun ahung se in doli khat eipe jingin, kakimuto masat hun a banga chun kanuikhom jing ji lhon in hinlah dongma lang thu tobang ahung gin ahiloule, lamjot petna akhut katuhpeh tengle ajachat ji dan kamudoh jinge. Hiti chun phat ahung che jingin, February 20 ka birthday nikho ahung lhung ding ahitai. February 19 jan pung 9 don a chun kaloinu in phone eihin bol in, tuni Thanggou nakoma hung em? Jingkah a ahung potdoh chu tugei in Saikul jong lhunglou, hilai jong lhunglouvin aume. Phai sunga vang um tei ding ahi. Saikul akile chan seh le hungpa ji hija tin, lunggim tah chun ahin seiyin ken jong ahung lou dan le call kabol a ache lou dan chu kaseipeh a chun, kaloinu jong alunggim lheh jingin, mi chom ga dong kit ta dinge, nakihou mat hun le neihin hetsah tang ong tin call chu athat pai tai. Ken jong bol thei pen tia chun call kabol jing tan. Ahinla phone chu ache mongmong pon ahi. Lamkah khat touva hi boina to jeh a gih den hinte tia chun kakilhamon in, ahilou ham khat jongle mun khat touva hi gari neova accident hiding ham tia chun kati aja kit in, ka imu thei tapoi. Athi ana hitah a beh hen lang tia chun angol banga chun kalim kilah khom hun khat seh chu kave in, kalhi ahung pot e. Lungsetna thu aman la asei pon. Ei lungset di chu la kagingcha lheh kit in, hiche kah lah chun lungset kana chan man ahitai. Kalim hun vet toh ama kol jing puma chun kakigel in, kakimuto hun ni masat pen a eihin vet dan chule eihin houpi dan ho chu kagel in, lungsetna ahilou jongle deina khat vang einei hitei nante, kei sanga neo jo tin kangaina kapaimang thei pon, tua pat in vang eihin jolna thei dingin um ing kating, lungset hinkho man khompi got tange tia chun kigel lhahna kanei tan ahi. Chutia lunggim toh makho ding lunggel nei a lupna chunga kakigel lai a chun ka window ahung kikiu in kajan, thil dang khat tou hinte tia katijat got chet le Chong, hung hang o, kei kahi tin oltah a kisei ogin chu kaja in, kalupna a pat a kachop doh a, kahon doh pai le Thanggouvin doli lentah khat achoi a ana din chu kamu pai jing e. Jankhang noi a chutia akisah chu kalung ahang lheh jingin, a inkote lunggim dan le kaloinu lunggim dan ho chu kagel doh in, kasen jah got le happy birthday nahin wish masapen kahi nom jeh a kahung ahi e tin doli chu eihin pen ahi. Kei jong kakihei a pung chu kaga vet le pung 12 ana val chet in, ka birthday nikho chu ana lhing man tan ahi. Hinlah kalunghanna ho seplhavah thei deh louva chun, ima asei be masang a chun, angol thim nahi a tujan noi tah a hi, hilai a hi ipin hung bol ham, na inkoten ipi gel hen nati ham, boina khat toh le chun ken ipi kasei ding ham tia lunghang tah a kanungsen jah jing le amaisu akikhel jingin, ima jong sei be louva chun amitlhi ahung pot in tolang ave in doli chu aseplhah in ache pai pai tai. Thang, Thang, hung ngai tadih o katia kot kadel vang a chun agari neova akipat doh a alhai mang bou chu kamu man tan ahi. Ama chedoh nung a chun kot mai a ana ding teni, aloi teni chu ahung hon in, khatpa chun, Chong, nalunggel vang alamdang thou ve na, min hiti chan lungsetna thu hin thoh jing a, akam cheng a jong ima sei ji lou. Dongma nei khat la nahipon, nasanpeh hah nalom e, tuni lha a jong chu tipi a nahou kit. Ima jouse nang ding ngen a abol ahi, nahet thei mong mong lou ham? Nang thu ngai ngai nan keiho jong kachim gam tauve tin lhaset tah chun ahin sei in, eidalhah lhon tai. Insung kalelutna lupna chunga kalelutna chun Thanggou kahouna chu kagel in, doli joh chu kilah masatna koulutna, thil ho joh chu oltah a sei ding phajo ding ahi dan kagel in, kakisih lheh jing e. Aloi teni thusei chu kagel in, ipi jeh a asei hon ahidem, itia thu ahin thot kha a, hitia chu ham hon ham tin kalung ahang thim in, Thanggou call kabol vang a chun ache thei himhim kit tapoi. Ajing jingkah a chun ajan a Thanggou kahouna chu kagel doh pai kit in, nommo kasah in, call bol a ngaidam thum ding kati tan ahi. Ka phone kavet le kaloinu a kona chun miss call 20 vei val lang chule adang dang a kona birthday message tampi hung chu kamun. Donse talouva chun Thanggou chu ka call pai jingin ahile, aloipa khat in ahin toh in, Thanggou kahol pai jing le, nangnu hi Thanggou hinkho ipi a nagel ham? Ahin ti pai jingin ken jong kiphalam thim tah a chun, ipi ti ham kati pai jing le, doli napeh ho jong chu phatea navet khah lou ahin tin. Ken jong, ipi ti kavet chom ding ham, phatea kakikoi hime tia kadonphut jing le, kap deh deh a ham dan a chun, nakichai deh e, nakichai deh e, phaten ana ve phah in navaigei lheh e tin call eitha khum tai. Nung call kit ding kati le asei banga Dolly joh phatea vet ding chu kanom in, Thanggou vin eipeh masat pen Dolly chu kalan. Phatecha a kavet le anung langa chun open hair kiti khat kamun. A zip kikai lai chu kagahsa le aman khat a chu beh maimai chu ahin. Asung kamai le lekha khat kamai khan kin jong lekha chu kaladoh in, kasimin ahile, Chong, chomkhat umkhom jongle hen kahin ngai val jing tai. Kasanga kum tamjo nahi jeh in ima kahin sei ngam ji poi, hijongle kahin lungset e, kahin ngai val e. Lunghang hih tan a, hiche lekha hi namu na ahile nilhah le neihin call maimai o, namu nai tia kahetna ding tia kisun chu kamu mu a chun kamoh nui jing tai. Chuche nilhah ama kana call kha a ache lou vanga kaloinu koma ka call dan thu kasei kha kit jeh a, alekha kamu a agel ahi ding chu kahechen tan ahi. Kin jong abanpa chu kahong doh kit in ahile, ipi dinga donbutna jong neihin peh lou ham, ikihou seh le kamchenga sei ding kati vangin kakiphalam jin, ikimu teng sei ding kati le kajahcha ji e, lungset tah in nang joh in nagel thei le nagel thei lou neihin seipeh o tin akisun kit in, phat sotpi kadonbutna ana nga ding chu kapuna lheh jingin ahi. Chuti chun khat khat na chun kaladoh in, asunga kisun lungset thimthu ho kalungset pen, kangai pen in ahin thot ho chu simchim talouva chun kasim peh tan ahi. Naveng uva kahung ji teng, nang kimutopi seh seh a kahung ji ahi. Kaumkhompi nom e, kakivoppi nom ji lheh e, keiya nahi ding kanom lheh e, hinla nasomai kamu teng kathusei ho kajachatpi jin, chomkhat jong kihoupi man louvin, lunggel ji helouvin, kamchengin agel lou beh beh ahin seidoh ji tai ti ho kasimdoh a chun, chuchen gei a eilungset eingaina jeh a chun kipana mitlhi ahung long liu jing tai. Kasim peh in ahile, lim ho kakilahpi jeh a kipa thu aseina chule, ama jong kapeh dinga athum dan ho kamudoh in, nang jeh in chapang chekhet mi deicha kabang jing ta e. Kajou sei ponge, midang kana jol khai hinlah nang banga kadeilou ji le kei sanga chapang ngen ahi jeh in, hibanga hi jol hah kana sapoi kiti ho kasimdoh in, kipanan eilo dim jing e. Chutia kasim laitah chun ka phone ahung gingin kavet le, kaloinu ana hi in, kipah tah chun athu seipeh ding kati le, thusei sah man louva chun ahung kisen jah jingin, anangong thim nahi a vel 30 vei lhing deh naki call a nalah lou ham ahin tin, athusei donse deh louva chun, thim o, tua chu Thanggou vin Dolly kikah lekha ajeh ho kamudoh in, tin kanuijat dan sotna patna eina hel kana hetdoh lou ahi. Kanoppi ding ahi o, ipi kum khat ham khat a bou kihan joh a, nanaonu kihi tante tia kipah tah a kasei jing le, athim hel jing tai. Hello, hello kati vang a chun call chu athi pai tan ahi. Nung call ding kati chet le, SMS khat ahung lut pai jingin, Chong, navai gei lheh jing e na. Thanggou vin jan nilhah a chun eidalha tauve tin kaloinu in ahin thot in, ka phone kasep lha jing e, katahsan thei pon, kanom mong mong poi. Jan lhah bep ma kikimuto a iti ahidem tin kamitlhi cha jong apot thei tapoi. Lung kidan val ji ahi chu lah hin tin apetna chun, ima jong geltoh thei louva chun kamoh nui jing e. Ka pinden sunga thangdeh puma tula kana tou le, kanu ahung lut in, Boi, ipi nati ham tin ahin dongin, ima jong seilouva chun kave chang mel jing e. Tula kipailha lekha khat chu asimin, asim chai a chun, koi hin thot ham tia chun ahin dongin, ima jong gellou pumpum a chun, thita chu kati jingin ahile thil umdan chu ahetthem hitan tin kachanga chun eidalha tai. Pung 8 lam chen hiti chun katou jingin, phone hung kibol ho jong la talouva chun, SMS jong sim louva chun katou jingin ahile, kanu ahung lhai lut in, kaloinun ahin call chu alan akihoupi tan ahi. Akihou chai hun a chun kakoma ahung touvin, Boinu, leiset chung chu khat in adalhah masat ding, khat in adalhah nukhah ding thu ahi bouve. Nakimu kit hun tei ding ahi tin kasam eijut le peh in, chutia ahin sei phat na chun, kaumkhom lhun lai jouse chule kakimuto pet hun ho kageldoh in, oltah chun kahung kapdoh tai. Atotna ho Christmas lai a ka umkhom sung uva, ka nuikhom lai niu chule ka koma jachat tah a aum pet ho ka geldoh in ka kap tang thei tapoi. Chutia pung makhai langpi ka nu chunga ka kingai a ka kap lai a chun, ka nu in eilhembi in, thilong opna kin a jao ding a chun ka hung kigongdoh tai. Mit pom me mul a che ding chu nom thei kasa pon, ka kisutheng in, lekha eihin thotna a asei, na kiloppi e atina von a chun ka kivon in, ka loinu, naipa paipai ding a chun ka nu in eichoisah pon ve chu ka poh in, New Lambulane lang ka jon phei tai. Amun ka lhun a chun ka loinu jong ana kigong chai tan, postmortem abol uva che pai ding atiu chu ana hitan ahi. Ka loinu te in kana lhatna khom nau mun ho chu ka ve in, tuhtang jou louva chun ka mitlhi chu along jingjing e. Lampi ho jing jong ka kidaina mun u ahin. Ka loinu te toh a car uva ka hung doh uva, tribal market ka hin jot pah uva chun, ka hinkho a Thanggou ka mu masat pet tah ka geldoh in, ka ni cha lhun a chun akap lou pen ka um lhun pon ahi. Ka hung phei kit uvin postmortem hin bol chai ho toh kilhon ding tia Hongnang ani karak lang ka hin jot uva chun Classic Hotel lam chu ka galmu in, ipi ati le Dolly eipe masat ni pen a pat a lekha ajao thu jong asei lou ham, phate a jong ka vetna iti ham, ana chuti hile phat hiti chan jong hi eingah ponte. Phat hiti chan sunga chu kilungset hinkho kana man hun ding, jan nilhah jong chutia ka sen jah lou ding, tua hiti lou ding tia chun ka gel in, kiphat lam toh lainat ka tho in, ka moh ka lhah jing tan ahi. BOC ka khel kon uva chun gari ka khamsah in, Dolly khat ka gachoh in, photo studio a apet pet na ding a chun keini lim kilah khomna chu ka sopsah in, frame ka tosah paipai in, thil umdan chu ka loinu ka seipeh in, eina ngah jing tauve. Thil ho ka hin choh chai uva chun Saikul lam jon ding a chun ka hung kipat doh tauvin ahi. Lamkah a chun lekha peh neo tamtah a chun ka donbut ding dan ho ka sun in, Dolly sung a chun ka heng in, mitlhi toh ka tho jing e. Thanggou te khomun ka gaphah uva chun mi ana tam lheh jing in ahi. Kei le ka loinu jong aning khat na chun ka tou hun in, hinkho ana jat chom le ka keng neina a ka lhunna ding in mai a chun mitlhi ka lungden jing e. Nilhum ka tou jou uva chun thilong koidohna ding phat chu ahung lhing tan, kei le ka loinu jong ama lam a chun ka che hun in, thikong kikhen beh lou lai ahi jeh a chun, achaina ding a chun Thanggou maiso chu ka ven. Koima um lam jong hetalouva chun Dolly chule keini kilahna lim chu akong sunga chun ka heng in, chuin amai ka jutpeh in, kei jeh a jachat hijat ana thohsa, thoh hahsatna hijat ana thoh a toh a keima kamcheng ngailou jeh a ahinkho chan lo Thanggou beng chu ka chohpeh in, mitlhi ahung lunglhah in, khat touvin ma intin khat touvin eimusit inte ti chu ka gel lou ahitai. Abeng ka chop chai a chun ana kol a, ka lungset ne ka tin, ka loinu chungse nan ka kinei jing e. Jachat helou bang a chun ka moh ka jing tai. Akoma a-inkote ho jong atou uvin, a-inkote tou chu ahin, eilhem uvin, anu in eiangkoi in, ka kikatet jing tauve. A unu in jong eihin koi in, Boi, ama hi ham o ka naonu ding chu? Boi, ka da na lomlom e, hichen gei a na ngailu ho ibola na dalhah ham, tin akap jing tai. Thanggou choldo ta dinga akikoidoh nungin alhan chunga chun a-inkote cheng toh lim kahung kilah uvin, keima jong Thanggou te in a chun kahung gih den jing tan. Chuche ni a pat a chun mi khat ka tha dan in ka kilah in, lung-op kaina toh puldouna jinga hinkho mang kahi ta e. In a ka um jongle angol banga Thanggou houlimpi dan a ka um jing jeh a Delhi lama eihin soldoh u ahi. Tuni ka birthday ahi kit tan. Ka birthday ni hi Thanggou in eidalhah ni toh akitoh khah jeh in kipa nikho sanga lhasetna nikho a kanei jing ji ahitai. Achunga cheng hi Chongneo in ahin seichai a chun jingkah pung 2 lam ana hitai. Mitlhi long chutchut puma chun asei chu ahin, kei jong mitlhi in eina chup hel jing tai. ahin jot be kit in, Umin, nang kahin mumu a chun Thanggou mel in kahin mun. Natahsa put dan lhun le namel hun kilo kasah val jeh a chun, phai a kaloinu koma kasei le, Thanggou upa nahi chu eihin seipeh e, atin. Thu seibe thei talouva chun akinuh den jingin, kei jong thusei thei talouva danggu den chu kahitai. Kanao Thanggou vin eidalhah chung uva jong athilong koidoh pet kisan laplouva um chu kahin, tunia athi thu phatah a kanung jah kit chu kalungin adol lou chu ahitai. Hichun keima jong thipbeh a chun kapotdoh in, keima in lama kakoi Thanggou thil dalhah chu kagalan kahung kile kit in, Chongneo koma chun, Thanggou chu jan pung 1 masanga accident a jingkah pung 4 vela haitan bep ana hi e, ken jong athilong kahin lap pon, chule athi kon in jong a inkote khat chan jong kalap pouve. Hinla insung mite chule adeh a kei dinga hiche lekha hi aloi khat ana sutsah manin, asunglang apumpi a accident petna chu atachat vai chu hi intin, asat petna aham thei vanga damdoh joulou chu hidan ahitai. Chomcha bou ahi, ti a chun, Henu hepa, kadamdoh joulou le keima lungdamsa chunga koima mo ana chan dahen, kabolkhel jouse nei ngaidam un, henu. Tuhin kahin ngai behseh e. Hoiya um nahim henu, kadamdoh lou le Langol a cheng Chongneo, kapu chanu Tinnu loinu khu ka u ana puipeh teitei uvo. Kei a ding hita hih jongle nangni mou din kahin deipeh lheh jing e. Chong, nangma suhkhel ima aumpoi o. Kahin lungset nahetna neidalbol lou sehseh jong chu kei dingin alhingset e, tia kisutna lekha neocha chu kapeh in, nangni hi dilam jong kagel phapon, hitia ikitohkhah ding jong kagel phapoi. Tuchung city kapotdoh nale kimupi maimai ding hijongle hung holdoh ding kati nahi, katin, seibe ding jong umtalouva chun keima umna lang jingkah pung 3 vel a chun kahin kijot tai. Hapta khat lam kihou louva chun kaum lhon tan, kei jong kakigel in, kanaopan lungset ana chansa, ana gentheipi sa hijeng jongle ahaitan kona eivailhah nabang uvin kichenpi jing ding dan a kana nei deh poi. Pathen thilgonna kimuto a hichen thusim hin toh chu kahi hun chu hitan tin, insung mite phatsahna jal a tukum 2014 November lha le dan thenga kichenna kin nei hun ding chu kahi lhon tai. Insung miten jong Thanggou mel in amu uvin, angailu lheh jing uve. Thanggou lha jong kipah inte ti lunggel nei pumin khat le khat anga kalung among lheh lhon tan ahi. Thanggou in jong Chongneo Dolly apehna achaina pen a asei, nakipa jing le nahoi pen e, atina a chun Chongneo kalhem jin, lhasetna tohkhasa kahi vang uva chun tun vang gelphah lou beh lampi a konin lungmonna ahung lhung tan ahi. Thusim akichai tai. Abula patna achaina gei ana ngaichai ho jouse chunga Pathen in phatthei naboh cheh tauhen. Aban ana ngah kit u hite.